Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svedi se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i oprosti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Pokoj vječni darujem, Gospodine. I svjetlost vječna svjetla njima. Počivali u miru. Amen. Ako neko misli da bi bilo dobro još koje pitanje, tu sam.